Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson V15. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous recuperons votre appareil à domicile. Realisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appels, sans déplacements. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, a Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson V15 fait un bruit étrange, cela peut indiquer un problème avec le moteur. Ce bruit peut être causé par l'usure des composants internes ou des abstractions. Ignore ce symptôme pourrait entraîner des dommages supplémentaires, rendant la réparation plus coûteuse. Pour cette réparation, vous aurez besoin de quelques outils, un tournevis cruciforme, un tournevis plat, des pinces, et éventuellement un multimètre pour vérifier la continuité. Comencez par débrancher votre Dyson V15 et placer-le sur une surface stable. Utilisez le tournevis cruciforme pour retailler les vis à l'arrière de l'appareil. Une fois les vis enlevées, soulevez délicatement le capot supérieur en prenant soin de ne pas forcer. Le moteur se trouve à l'intérieur, à gauche. Pour le localiser, suivez les câbles qui menen. Une fois identifié, déconnectez les fils qui sont reliés au moteur. Notez leur position pour le remontage. Utilisez le tournevis plat pour dévisser le moteur de son support. Faites attention à la force que vous appliquez, a fin de ne pas endommager les fixations. Une fois le moteur retiré, placez le nouveau moteur en position et revisez-le fermement. Raccordez les câbles en vous assurant qu'ils sont bien connectés. Avant de refermer le capot, verifiez que rien ne bloque le mécanisme. Si ace està de la bus semble trop complexe, n'oubliez pas que Kelatos nous recuperons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois tout verifié, remettez le capot en place et revisez-le correctement. Testez l'appareil pour vous assurer qu'il fonctionne comme avant. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, veuillez nettoyer régulièrement votre aspirateur et ne pas espailler d'objets trop lourds ou trop durs. Un entretien régulier prolongera la durée de viernes de votre Dyson. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, Kelatos nous le recuperons. Le reparons et le renvoyons a votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.